Iqela leStellenbosch Football Club liveze umdlalo besayidlalela iqela leOrlando Pirates njengomdlalo omtsha. Kanti ke kwelinye icala iqela leMamelodi Sundowns liyazazi ukuba liza kujona nabani na kwi-quarter finals ze-CAF Champions League. Baphulaphulina nibabukele emakhaya, banibulise. IStellenbosch Football Club siveze u-Olisanda njengomdlalo omtsha. Olisanda besayidlalela iqela leOrlando Pirates nalapho uthe wemka kule nyanga asanda kuphuma kuyo. Umnumzana Mike McCarthy noyi-agente ka-Olisanda besanda kuthetha ukuba ngaba u-Olisanda uthetha kunye neqela laseMzantsi Afrika kunye nelaseLibya. Ngokubonakala kwezinto eloqala bethetha nalo kwilizwe loMzantsi Afrika siStellenbosch njengoko eveziwe namhlanje. Mamelodi Sundowns zakujongana kunye neStade Malien kumjikelo olandelayo we-CAF Champions League. Eliqela laseMzantsi Afrika libethe i-MC Alkmaar ngamanqaku 2-1 ukuqinisekisa indawo yalo kwesi sigaba saletumente. Baphulaphulina nibabukele emakhaya, banibulele kakhulu ngexesha kweli ndlebe ethina nibeleka zona. De ibe lixesha elilandelayo kamnandi.